Andox, Tokito Burger. At tumisa, look. Pangan tumisa Secret Beach. Okay. Look at the sand. So pretty. Look at the journey. Kaya kapoy ko gahek layo isang tanan. I cannot. But Tanggal ang ikaw na ma. Kaya ikaw dapat on na maka-explore sa Secret Beach. But not so secret beach. Oh, this is so just like uy man, di ba ni video man ni? Sige, ayan na, balikan natin ka. Sige, posing na sa daan, practice. Ah, dito, balik na. Sige na, sulod na. Sulod na dayon. Welcome, Secret Beach. Wow, it's so cute. Okay. Tadang! Ano na siya?